alamthe, anuttin korte lapen ingjir kethe keding lapen bongso atum aphan. Nanglitum jongsi phone ingbochok, nanglitum jongsi Manipat along dak amen kenangsot kenangsot ingbochok, nanglitum agari chabi ingbochok pulo tangte ladak information center along nangkele an atum agari chabi a-document do-iklo, ladak nangkehumri-iknon, lapen kelong atum sita labangso chetai mate labangso information center along nanglitum nangkon, nanglitum he aphan chinghon pikpik. Lasi ke-un an pen nanglitum ning keme pen kedo-an a-document, kedo-an a-money purse, kedo-an a-mobile phone, gari chabi sita information center along nangchiri-iknon, lapen nangchethon nangchethon-iknon, chiri kangbochok atum ta ladak nangchiri-iknon, lapen kelong atum ta ladak nangchethon-iknon. Athema ladak itum ke ave. Itum along komane akanghong ni agari chabi do-iklo, akanghong ni agari chabi do-iklo, akanghong ni agari chabi do-iklo, lapen document sita, ilitum along ke-ong atum a-document do-iklo, nangtum along sita tangka chibu pang-en-ikdetnoi, sita nangtum a-document amang nangpi-ikdet nangji, athema sai arjon aphan, arisi ma pang hadak si do-iklo, nangtum labang nangpi-ikdet asonte duruk pitjit. Don marlitum, nelitum ahin pen nanglitum aphan nangchoningri-ong, nanglitum chepangbo aphai chepabat-ong. Arju-ik nang, nanglitum ahok athema jutang aphan kachinghon amen pensi labangso jutang akrap along nangchetongdunlo. Seta ahokpet ke nanglitum kevangrap abangphu bangphi atum pen kachepangbo aphai abang ke-ong ong-ong si nelitum theklong. Nelitum nanglitum aphan chelang peme tu nangchoningri-ong, nanglitum chepangbo-ong. Hai, ko, pai le mama lagi. Chelang peme tha, dam peme tha. Lake clock tower. Pet le juinon, damnon, donon, thaknon. Nelitum narlo sini lapen non puvan ta nelitum an jui longlelang. Pok angse si nanglitum aphan nangtaram pivaret, nanghang pivaretlo. Nelitum kadokave aphan ne mathadun chot tha. Nanglitum ahokpet chelang pemenon, juirap pemenon. Anlo pulo tangte kangpu aphai abang jumikpo.